Hello, Apipili, KARDOM, so welcome back to my YouTube channel. This is Kimrich TV. Ini vlog lagi. Ini mahu halo bamu kira ada turet tentu bangkel hai jon tat hitum dolang ajo dolang hitum hai jo. Oh my god, oh my god. Stop korban. Kring aport pus tamil ana ningkan lang nang thetang lo non lang la koteta lang ta hemanta nang lum lablo lasi nang le tum la rong lang kang luma permanan ke nang le tum nang lang po nang po lasi pini dak bom ru yang kang permanan ke nang le tum nang pinang po. Okay guys, lapuhen lo lakel langroy pilo lapuhen. Dre! Bumak laut. Dito mga ganon. Langroy pi bang lo, langroy pi lagi nipin mak langro cameraman bang. Lapu bang hidipen lapu ke bomroy bi pulo ini laso area ke bomroy boklia area le bomroy bomroy adar soku boklia area lo la pen langfero lapu bomroy area lo la inglum lo lapu bang lapu ke langroy pila ke siluni silbeta pen lang citok edlo so langroy bang kasi nadak holapan ke to holapan si toar lang lapendak arlong ta inglum lablo al asap so bang tomat long ni wen kasi kangra dhok lo toar wan di punana toar wan vela so dem kita chelat thai dalo rong sor tum ke non kuna tumne ke time ladak sung viglo nasi ratum ke sung ikrong hedi ra neli bang politics thor reporter da gali just ni video long blogging kore chot ta al ratum ben mane je than lo ladak abatai lo toar ke hang dun latame toar bang ni nanta pipe da tu ban nasi nilin ben da chuning ridun lo jong se tong nilin ben da si ase chipi ni lo sodim toar kiti bang nang so lo chelat no movie dat po Karbi so bomro area putum da si nilin ben chuning ridun lo no se la so ase arju iklong pade nang umri ikta areng kethe tum da nang ni tum akha da tum tame si la simpen nili namak la rong jo hemanta inglum la bo twar keda manta inglum la kasi pesan se kedo ke thai ma pusung ikrung la
lasi nilijungjung matha bange sarkar hin pen dame ke prabjin ben ke langji mate ke rapon ke functioning rilo la da kedo atum siksa kolo penan lang inglum lalo to ahem arlo anta lasi an ke jutun thol hai jo an ke jutun thole bukok ta me pakari bhanda ave ene ke la so arong kedo thakta ave apen pusta me lang inglum lalo pusta me lang inglum lalo lasi rong jo anta me inglum lapsi ong lo la hai radatum lo la hai ke si labange si reporter tho news tho la hai dali pune ni lisena nili long la so vlogs video ni rang kuri la pini ba ahok pet ke lang thelo baben rongan ta inglum lapsi theklong lo nang li tumda si kera ka bazir ke ping me prabjin ben sta me kida kidu kela ka se nutina chini la bokole area pen ke lapu ke prabjin ben sta me kelang kela kerap je phan sta me local mc buta me ke lang je phan se chuning ri lo chalo lasi lang lo tum laso lapan ke lang roi kung lo nilitom nam lang roi kung do sta jitra ka tilo moe ngai fitness aslo lasi theklong lo to tumi ni thom ni pri arve ke janga jo pan arve the lasi nili channel lo lang ji bulte la subscribe pikta like pikta la pen so video share ikta so video kelang cheng lang bulte choni rilo subscribe ik vek tha ka du pitum la subscribe long nang bor igor tha la pen kahon bi lang thu ik bom bang thu ik bom pon ni la son vlogs video la pen funny videos ame bang thu ik bom di la bye bye kahon bi Kimrich TV